Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Sanqpaq Miqyaer yamq biflaf-euq mirnae, yawbae ngae nan ngaeq gar par ngaeqcaf mawf mya arlawr. Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu laqkhaq caer-eu jeq laer mae arlawr. Aqmeq. Lurkaf yawhuiq 10 yawzaq 20-anr heulof boftaq gar yamawr nga arlawr. Nawmaf naef-anr ghaqler-euq mirnae taef-aer laqkhaq taq caer. Mq khoertav nawmaf-euq tsawrmyanr bof-anr taq-euq gar laqkhaq caer-awq laer aertaq nga arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yawbae ngae nan ngaeq gar ngaeqcaf-eu jeq pyeuf ma arlawr. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr 70 ghaq deuq laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-aer ngae, Sanqpaq Yeqsur arlawr-anr maqaer, boeqkaqlaq ma-anr maqaer, muir-eu deuq-anr maqaer, ghaqler ni baoq bifnaeq bi-ir mae. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq naef-anr ghaqler nae ghoflar-euq mae. Nargawr lavtaq nya nae ghoflar-euq mae. Laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq nya nae ghoflar-euq mae. Saqlaq-or laer maqngeur nar, Sanqpaq-or laer, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer naef-anr khoer taedov nya-euq beu, naef-anr khoer ghaqler-euq beu laer laqkhaq caer caer ghoflar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer naeq-aq, nawmaf naef-anr ghaqler-euq mirnae taef-aer laqkhaq taq caer laer. Mq khoertav nawmaf-euq tsawrmyanr jalar bof-anr taq-euq gar laqkhaq caer-awq laer aer mae. Aqmeq. Iqnan tsawrhaqzaq deuq heugar laqkhaq caer-eu mae lor. Caer-eu tsawrhaq jawr lof-aer, maqsiq nya tsawrhaq ghawqmya jawr mae. Teumirnae garkawv heukawv iqnyir deuq-anr bi sharnoeq mawf nya. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq, iqnan Miqyaer gar mrzaq ghawqmya ghaq, saqlaq ghawqmya ghaq, Jarlif heudeuq-anr maqdaef tsaq-a. Ngaq nae guiqlanq sharnaeq mirnae nargawr taqler-euq, ngaq nae guiqlanq sharnaeq mirnae yapir dar-euq, yamar dar-euq, jirbaq dar-euq, yahawq dar-euq, heulof muiqlar-euq laer laqkhaq caer mae lawq. Ngar tsawrhaq heumya ghaq-anr ircuf shawr naeq-eu laer, ngamaf uqduq tanqnymr Kalizaq heumya ghaq byan-eu laer, ngamaf tsawrhaq khof myaq-eu laer aer laqkhaq caer-eu mae lawq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq lawq. Sanqpaq Yeqsur-aq heugar geufmawf maqngeur nga nyir deuq. Tsawrhaq tiqdeuq nar jir ngar Kalizaq armur khoermur-anr khoer damq naeq nya-eu, saqlaq khoerghaq-anr ngar khoer damq naeq nya-eu, khoerghaq-anr ngar heulof-aer cawba nya-eu laer laqkhaq caer-eu mae lawq. Cawba nya-eu yawmuiq mae, cawba nya-eu jir ircuf shawr-eu khawf yawmuiq taef-a lawq. Kalizaq yawmyaq jir muiq taef-a lawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu laqkhaq caer-eu jeq-aq heu maqngeur nga nyir deuq. Iqnan aqduimaf caer gha luf-eu heu-aq Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu laqkhaq caer-eu jeq-anr maqcaev-anr le nga. Iqnan aqduimaf laqkhaq caer luf-eu-aq Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu laqkhaq caer-eu jeq-anr maqtsaq nga lawq. Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu laqkhaq caer-eu jeq-aq, aqdui-euq tsawrmyanr mq khoertav jalar bof-anr taq-euq gar laqkhaq caer gar geufmawf nga lawq. Aqmeq. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq tsawrmyanr mq khoertav jalar bof-anr ghaq maeq lor. Aqdui-euq tsawrmyanr mq khoertav jalar bof-anr ghaq-euq nar, khoergawr laqkhaq caer kar-euq. Aqdui-euq tsawrmyanr mq khoertav jalar maqbof-anr-euq siq ngeur nar, aryamq byav ngae sharnoeq kar-eu laer, iqnan Jarlif dawqkawq heudeuq-anr ghoe nae heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.